Misteri kucing hantu di lingkungan kami. Sinopsis, suatu malam di sebuah lingkungan yang tenang, berhembus kabar tentang kucing hantu yang berkeliaran. Berita ini membuat para tetangga menjadi panik dan penasaran. Dengan banyak kejadian lucu dan konyol, mereka berusaha mencari tahu siapa sebenarnya kucing hantu ini. Di sebuah lingkungan yang tenang, sebuah misteri yang aneh mulai terungkap. Pak Budi, Nenek Siti, dan anak-anak di lingkungan yang selalu penasaran dan berani. Pak Budi datang dengan berita. Aku melihat kucing putih yang melompat dari atap rumah. Dia sepertinya hantu. Semua tetangga merespons dengan berbagai reaksi, dari ketakutan hingga ketertarikan. Di malam hari, mereka berkumpul dengan senter dan mainan sebagai alat berburu. Nenek Siti mengaitkan jaring untuk menangkapnya. Anak-anak membuat pemain musik untuk menarik perhatian hantu. Pak Budi bersembunyi di semak-semak sambil memperhatikan